Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕлахизы боны цытӕн уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон парад. Цӕттӕ кӕнынӕм райдайдзысты ног къуырийӕ. Закъонад хъахъхъӕнын абон у Хуссар Ирыстоны юстицийы министрады сырӕзты бон. Фӕндӕгты хӕрзарӕзтад. Дзауы районы администрацийы ӕмбӕлон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой хъӕутӕм фӕндӕгты арӕзтадмӕ. Фӕстаг суткӕйы нӕ республикӕйы нӕ рабӕрӕг коронавирусӕй фӕрынчыны ног цаутӕ. Карантины ӕдӕппӕт ис 81 адӕймаджы. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион хайады аст адӕймаджы ӕмӕ республикӕйы медицинон уагдӕтты та фӕндзай фараст адӕймаджы. Хорз хабӕрттӕ нӕ хъуысы Цӕгат Ирыстонӕй. Уым рынчындӕтты амард ноджыдӕр цыппар адӕймаджы ӕмӕ ныр сӕ иумиаг нымӕц у 41. Ӕдӕппӕтӕй чи фӕрынчын, уыдон нымӕц та у 2807 адӕймаджы. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты уӕлахизыл 75 азы цы хӕсты цытӕн нӕ республикӕйы ӕфсӕддон парад уагъд ӕрцӕудзӕн дыууын цыппӕрӕм июны. Коронавирусы пандемияйы аххосагӕн ацы мадзал нӕ уыд фарастӕм майы. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, алкӕцы ветераны номыл дӕр уагъд ӕрцыд сӕрмагонд парад. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Дыууын цыппӕрӕм июны, куыд Мӕскуыйы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон парад Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты уӕлахизыл 75 азы сыххӕсты цытӕн. Нӕ ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ йӕм сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайдзысты къуырисӕрӕй Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы территорийыл. Хъахъхъӕнынады министрады банысан кодтой, зӕгъгӕ, парады хайад райсдзысты хъахъхъӕнынады мидхъуыддӕгты уӕлвӕткон уавӕрты паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕнон службӕйы ӕмӕ уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы дӕлхӕйттӕ. Уымӕй размӕ президент Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, Цхинвалы дӕр парад уагъд ӕрцӕудзӕн Сырх фӕзуаты цы бон цӕуы, уӕд. Уымӕй размӕ та Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнады министр Сергей Шойгуимӕ кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы президент Владимир Путин бардзырд радта, цӕмӕй ӕрывнӕлой Мӕскуыйы Уӕлахизы парад ауадзын бацӕттӕ кӕнынмӕ. Приказываю начать подготовку к военному параду в честь 75-летия победы в Великой Отечественной войне в столице России, Москве и других городах. Мы сделаем это 24 июня, в день, когда в 1945 году состоялся легендарный исторический парад победителей. Когда по Красной площади прошли бойцы, сражавшиеся под Москвой и защищавшие Ленинград, дравшиеся под Сталинградом, освобождавшие Европу, бравшие штурмом Берлин. Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг Уӕлахизы парады хайад райсдзӕн нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолий дӕр. Уый парадмӕ фӕхуыдта Владимир Путин. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты Уӕлахизыл 75 азы сӕххӕсты цытӕн ӕфсӕддон парад ахаст ӕрцыд пандемияйы фӕстиуӕгӕн. Фӕлӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Цхинвалы ветеранты алкӕй хӕдзары рӕзты дӕр уагъд ӕрцыдысты чысыл ӕфсӕддон парадтӕ. Чертхъоты Регина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон банысан кодтой нӕ республикӕйы юстицийы министрады кусджытӕ. Ацы ведомствӕ сырӕзт дыууын аст азы размӕ, фӕлӕ бӕрӕгбон нысан кӕнынц дыккаг аз. Юстицийы министрады архайды фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Ленӕйы репортаж. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц юстицийы министрады кусджытӕ рацыд дыууын аст азы ӕххӕстгӕнӕн хицауады иуыл ахсджиагдӕр ведомствӕтӕй сӕ иуы сырӕзтӕй. Министрады райрӕзты алы этапы дӕр сӕйрагдӕр хӕс уыд республикӕйы паддзахадиуӕг сфидар кӕнын демократи, гуманизм, закъонад ӕмӕ рӕстдзинады принципты бындурыл барадон паддзахадӕн бындур ӕрӕвӕрын. Юстицийы къабазы кусджыты архайдӕн ис стыр нысаниуӕг. Уыдоныл у баст закъон ӕмӕ фӕтк куыд ӕххӕст цӕудзысты, уый. Министрады кусынц фӕлтӕрд юристтӕ, тӕрхондонон приставтӕ, уголовон ӕххӕстгӕнӕн службӕйы кусджытӕ, тӕрхондонон эксперттӕ, нотариустӕ, адвокаттӕ, ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акт ныффыссыны органты кусджытӕ. Юстицийы органты ӕмӕ уагдӕтты нысан у, министрад сын сӕ разы цы хӕстӕ сӕвӕрдта, уыдон сӕххӕст кӕнын. Юстицийы министрад ссис ӕхсӕнадон ахастытӕ барадон ӕгъдауӕй ӕрбӕстон кӕныны механизм, фӕлӕ сӕ куысты ис ноджы вазыгджындӕр хӕстӕ, фыдракӕнд чи сарӕзта ӕмӕ ахст чи рцыд, уыцы адӕймӕгты раст фӕндагыл слӕууын кӕнын. Ахӕм уавӕрты юстицийы министрад ӕххӕст кӕны демократийы, адӕймаджы бамбарыны ӕмӕ йӕ бартӕ бахъахъхъӕныны принциптӕ. Уголовон ӕххӕстгӕнӕн политикӕ у сӕрмагонд фарс, кӕцыйы фӕстаг аз арӕзт ӕрцыд бирӕ, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн ацы службӕйы куыст бӕрӕг фӕхуыздӕр, фӕлӕ сын уӕддӕр ис ныхдуртӕ сӕ куысты. Ацы бӕрӕгбоны юстицийы органты райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста ӕмӕ ныры рӕстӕджы ацы къабазы чи кусы, уыдонӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы профессионалон ӕнтыстытӕ, закъон ӕмӕ рӕстдзинадӕн службӕ кӕныны хъуыддаджы. Гобозтагондӕ Гӕззаты Еленӕ, информацион рауагъд «Абон». Юстицийы министрады кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Арфӕ уын кӕнын уӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Алкӕцы кусӕджы цӕсгомджын куысты фӕстиуӕгӕн сымахӕн уӕ къухы бафтыд бӕрӕг ӕнтыстытӕ. Сӕрмагондӕй мӕ банысан фӕнды, министрады сырӕзтмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста ӕмӕ йӕ царды фылдӕр хай законӕн службӕ кӕнынӕн чи снывонд кодта, уыцы кусджыты стыр куыст. Уӕ бӕрӕгбоны сымахӕй алкӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕ. Дзауы районы ӕрывнӕлдтой хъӕутӕм фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныны куыстытӕ. Афтӕ ма куыст цӕудзӕн нуазыны доны проблемӕ аиуварс кӕныныл дӕр. Уымӕй дарддӕр ма ацы аз цалдӕр социалон нысаниуӕджы объекты капиталонӕй ӕрцӕудзысты цалцӕггонд. Дзауы районы арӕзтадон куыстыты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гобозтагондӕй репортаж. Ӕввахс рӕстӕджы хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты Дзауы районы цалдӕр хъӕуты фӕндӕгтӕ. Ацы бонты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц поселокӕн йӕхи мидӕг, фӕлӕ кусджыты фылдӕр кусынц хъӕутӕм фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныныл, уымӕн ӕмӕ къӕвдаты дон фӕндӕгтӕ фӕласта. Районы администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Цыхуырбаты Вадим нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ районы администрацийы коммуналон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой Жрияйы ног хъӕуы Хъемулта, Сохтӕ ӕмӕ Тлигомӕ фӕндӕгты арӕзтадмӕ. Всю технику перебросим на работу уже в направлении Дзау-Корсев и дорога Нижний Тонтобет, Верхний Тонтобет. Это у нас по плану так идет, они чуть-чуть у нас сдвинуты, мы хотели это раньше начать, но закрыли дорогу и не все материалы мы можем завести, которые нам необходимы. После этого вся наша техника перейдет уже на ремонт дороги Хоце-Цру и Хоце-Мугут. Ацы мастер куыст бакӕнын хъӕуы районы доны хӕтӕлтӕ раивын ӕмӕ саразыныл дӕр. Фыццаг уал хъӕуы поселокмӕ дон рауадзын, уымӕн ӕмӕ хӕтӕлтӕ базӕронд сты ӕмӕ сыл арӕх ӕрцӕуы аваритӕ. Ӕввахс рӕстӕджы скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн районы цалдӕр хъӕуы проблемӕ дӕр ӕмӕ уыдон ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй. Цыхуырбаты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕутӕм се ппӕтмӕ дӕр нуазыны дон цӕуы, фӕлӕ нал фаг кӕны ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъӕуы уӕлӕмхас хӕххытӕ саразын. Водопровод пока мы в первую очередь будем делать здесь, в поселке, потом делать будем, ремонтировать водопровод Корсеу, Тонтобет водопровод. Дальше будем делать водопровод в село Татата. Там у нас уже предусмотрено, и когда мы будем работать, вот, дорогу будем обустраивать, сразу же начнутся параллельно работы по проведению водопровода. Уымӕй уӕлдай ма сӕ зӕрды ис цалдӕр объекты капиталонӕй сцалцӕг кӕнын. Уыдон нымӕцы сты Хуыцъейы хъӕууон администрацийы бӕстыхай ӕмӕ Дзауы астӕуккаг скъолайы куысты кабинет. Афтӕ ма хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн парчы ӕмӕ скверы алыварс территори дӕр, кӕцы ис поселочы сӕйраг фӕндаджы былыл. Централон уынг хӕрзарӕзт скӕныны фӕдыл куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Уыдон урӕд ӕрцыдысты бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Уӕлдайдӕр та ацы бынаты дон кӕй фӕлӕдӕрсы, уымӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ нӕ фесты. Ныр донӕн хъӕуы ацӕуӕн саразын, цӕмӕй ма хала асфальт ӕмӕ бордюртӕ. Гобозтагондӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Абон библиотекӕйы кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Нӕ республикӕйы библиотекӕты ис хъӕздыг чингуыты фонд. Уый тыххӕй стыр куыст бакодтой библиотекӕгӕстӕ. Дыууын фыццӕгӕм ӕнусы чингуытӕ кӕд фылдӕр интернеты хызӕджы кӕсынц, уӕддӕр чиныгӕн йӕ ахадындзинад нӕ сӕфы. Нӕ культурон артдзӕстыты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Культурӕ, зонад ӕмӕ ахуырады райрӕзтмӕ библиотекӕтӕ цы бавӕрд хӕссынц, уымӕн зын саргъгӕнӕн у. Уыдон нысан у зындгонд фысджытӕ, ахуыргӕндтӕ, литературӕ, тасджыты бынтӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ дзыллӕтӕн зонгӕ кӕнын. Ацы хъуыддаджы стыр нысаниуӕг ис библиотекӕты кусджыты архайдӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон популяризаци кӕнынц нӕ литературӕ, аивад, зонадон ӕмӕ техникон бындуртӕ. Значение работников культуры, а также сферы библиотек играют огромную важную роль. Всех сотрудников Республиканской библиотеки и от имени всех наших сотрудников поздравляем наших коллег в Республике Южная Осетия, а также за пределами наших друзей с нашим профессиональным праздником. Нырыккон дунейы чиныджы ивын райдыдтой алыхуызон гаджеттӕ ӕмӕ смартфонтӕ, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕйӕ чиныг йӕ сӕрмагонд бынат нӕ сафы. Ис нӕм чиныгкӕсджытӕ, ис нӕм уӕддӕр нӕм цӕуынц, уӕлдайдӕр мӕнмӕ ӕз ирохуаты, куыд ирохуаты сӕргълӕууӕг, афтӕ мӕ бон у сӕрыстырӕй зӕгъын, мӕ ирон чиныгкӕсӕг ис абон дӕр. Уымӕн мӕ интернеты дӕр ирон чиныг уыйас нӕй, ӕмӕ нӕм цӕуынц чиныгкӕсджытӕ. Ӕмӕ сӕ ӕз тынг сӕрыстыр дӕн, гайтма кӕй ма нӕм и ахӕм чиныгкӕсджытӕ. Ныры рӕстӕджы коронавирусы пандемияйы фӕстиуӕгӕн адӕм хӕдзӕртты куы бадынц, уӕд чиныджы ахадындзинады ноджыдӕр сырӕзт фӕахадӕндӕр. Хотела пожелать работникам библиотеки новых идей, еще больше читателей и здоровья тоже. Нӕ республикӕйы библиотекон фонд тынг бахъыгдард хӕстон архайдтыты рӕстӕджы, уӕлдайдӕр та 2010 азы. Иуӕй-иу зынаргъ чингуытӕ та бынтондӕр фесӕфтысты ӕмӕ сӕ бахъуыд ногӕй ӕмбырд кӕнын. Ныры рӕстӕджы нӕ сӕйраг библиотекӕйы архайы 12 хайады ӕмӕ сӕ фонд ис 335 000 чиныджы. Ам чиныгкӕсджытӕн ис хорз уавӕртӕ ӕмӕ кӕд раздӕрау сӕ нымӕц бирӕ нал у, уӕддӕр чиныджы ахадындзинад кӕддӕриддӕр уыдзӕн бӕрзонд. Ӕмӕ та нӕм нӕ адӕмы хсӕн чиныг кӕй спопулярон уыдзӕн, ууыл нӕ дызӕрдыг кӕнӕм. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы рауагъдонтӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон уыд ӕнӕ цытджын мадзӕлттӕ ауадзгӕ. Традицимӕ гӕсгӕ дыууын фӕндзӕм май изӕры паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры алы хатт дӕр лӕвӕрд цыдысты ӕрмӕджытӕ рауагъдонтӕ се скъолатӕн куыд хӕрзбон кӕнынц, уый тыххӕй. Фӕлӕ ацы аз уыцы хъуыддаг ивд ӕрцыд. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй рауагъдонты зӕрдӕтӕ барухс кӕной, уый нысанӕн ахуырады министрад сфӕнд кодта сӕрмагонд телеалӕвӕрд бацӕттӕ кӕнын, кӕцыйы алы скъола ӕмӕ алкӕцы рауагъдон къласӕн дӕр сӕ бон уыдзӕн се скъолайон царды иууыл ирддӕр рӕстӕджытӕ ӕрымысын. Ӕрвылаз дӕр дыууын фӕндзӕм май нӕ республикӕйы рауагъдонтӕ банысан кӕнынц фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон. Уӕд скъолаты уагъд фӕцӕуынц цытджын линейкӕтӕ, фӕлӕ ацы аз коронавирус фехӕлдта рауагъдонты фӕндтӕ. Ацы аз уыдон фехъуыстой разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ сӕ ахуыргӕнджытӕй ӕрмӕст скъолайы нӕ, фӕлӕ социалон хызӕгтӕй. Уымӕй уӕлдай ма, 468 рауагъдонӕн абон арфӕйы ныхӕстӕ дзырдтой республикӕйы президент Бибылты Анатоли ӕмӕ ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали. Дорогие любимые наши выпускники, вот и пришла пора прощаться со школьными буднями, с шумными и такими короткими, как вам казалось, переменками, с любимыми учителями и думать о той дороге, которая простирается от самого школьного порога во взрослую самостоятельную жизнь. Ахуырады министрад сфӕнд кодта телевизион алӕвӕрд бацӕттӕ кӕнын, кӕцыйы цытджын линейкӕты кадрты бӕсты ӕвдыст цӕудзысты республикӕйы рауагъдонты хуызистытӕ. Алкӕцы рауагъдон къласӕн дӕр фадат уыд иуыл рӕсугъддӕр хуызистытӕ ӕрбарвитынӕн. Рауагъдонтӕн уӕддӕр сӕ бон суыдзӕн иумӕ ӕрӕмбырд уӕвын ӕмӕ скъола каст кӕй фесты, уый банысан кӕнын. Уый тыххӕй райстӕуыд уынаффӕ. Афтӕмӕй ввахс рӕстӕджы уыдон сӕ ахуыргӕнджытимӕ базондзысты, ацы зӕрдылдаринаг бон кӕд уыдзӕн, уый. Къусраты Ирина Плиты Яна Куыдзейты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Нӕ информацион рагъды фӕстӕ кӕсут проект Фӕстаг дзӕнгӕрӕгмӕ. Ныр та базонгӕ ут дыууын ӕстӕм майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 28, ӕхсӕвы 14 градусы. Дзауы районы ирд боныгъӕд бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы 12. Къуайсайы хур боныгъӕд бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы 11. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 28 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн ирд боныгъӕд бонӕй 29 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 14. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ ӕнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.